Ngongole yazochimwa yathano. Yesu wafafaniza potsuka mtima wanga, analipira ngongole yathano, yathano, yathano. Ngongole ayikonzatu, ngongole yazochimwa yathano. O Yesu wafafaniza potsuka mtima wanga, analipira ngongole yathano. Ndiulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu Believer, lero pa 6 May 2025, muvi wachiponyeponye, nkhawa choyambitsa nkhawa. Believer rombe nkora pa subtopic imene tayiyamba dzulo. Lero ndikufuna tione kuti chotsatira cha ngongole, moyo wa ngongole, mwana Mulungu, ndi moyo wozunza, zimaondetsa ngongole. Ngongole zimakupatsa nkhawa. Tiyeni tione mitundu ya ngongole m'Baibulo pama mabhuku awiri amene tikuwerenga. Tiwerenge 2 Mafumu chapter number 6 verse number 28. Mawu otsogolera: Aaramu amangira Samariya misasa. Verse number 28: Nanena naye mfumu, ufunanji? Nati iye, mzanga uyu ananena ndi ine, tenga mwana wako timudye lero, ndi mwana wanga ndi mwana wanga timudye mmawa. Ndipo tinaphika mwana wanga ndi kumudya, ndi mmawa mwake ndinanena naye, tenga mwana wako timudye, koma wambisa mwana wake. Ndipo pakumva mfumu mawu a mkaziyo, anang'amba zovala zake, ali nkupita nayenda palinga, anthu adampenya. Ndipo taonani, pali chiguduli mkati pa thupi lake. Tiwerengenso buku lija la Mateyu, Mateyu chapter number 18, tikuwerenga verse number 28. Koma kapolo uyu potuluka adapeza wina kapolo mnzake yemwe adamkongola iye malupiya atheka 10, namgwira namkanyanga pakhosi, nati, bweza chija unachikongola. Atate, mu dzina la Yesu, ulemerero, matamando ndi mayamiko dzipite kwa inu. Mutilankhulenso, tidzudzuleni Jehova, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Omvera, dzulo tinayamba topic imene china mwa icho chimene chimayambitsa nkhawa ndi moyo wa ngongole. Ndiye dzuloli tinamona ife mkazi wamasiye Mamuna wache kutenga ngongole ndi kumwalira, and ngongolezo zinatsala ndi mzimayi. Ndiye wamangawayo adabwera nkumuuza mzimayi, mamuna wakoyi uyu amene amwalirayi wanditengera ndalama zanga, ndipo ndalamazo ndikuzifunapo mpano. Ngati ulibe, nditenga ana awiriwa akakhale akapolo. And dzulo tinayiona ife, mwana Mulungu, passage imeneyi, kuti mzimayi uyuyu misozi inali patsaya. Mamuna wapita, ndatsala ndi ana. Nthawi zambiri ndimanena kuti mamuna akamamwalira, anaja akamatsala, mkazi amatonthozeka akamaona ana aja, amaonabe image ya mamuna wake. Ana enawa amabadwa molingana kwambiri ndi bambo awo. Akamayang'ana nkhope yokhayi amatonthozeka, mwana uyu walanda bambo ake. Ena mwina malankhulidwe, ena mwina nkhope, ena mwina mayendedwe, ana ena mwina voice enene akamalankhula bambo ake ndendende. Ndiye mayi uja amamvabe kutonthozeka chifukwa chaka voice kamene kakuchoka mwa mwana wake kolingana ndi mamuna wake. Koma wamangawa wopanda chifundo anati, nditenga anawa chifukwa cha ngongole imene mamuna wako adatenga. Ndiye mzimayi uyuyu ataona mtumiki wa Mulungu, adapita kwa mtumiki wa Mulungu, nafika kwa iye kuti, mamuna wanga adali spiritual son wanu, mamuna wanga munkayenda naye, koma nyengo zidathina, chumacho adabwereka, tidagwirisa ntchito. Mutithandize chifukwa zinthu zafika pa worse, afuna atenge ana. Ndiye mtumiki anati, ndikuthandize chani? Uli nchani? Poyankha mzimayi anati, mafuta alipo koma ngosakwana. Ndi adamuwuza kuti, pita ukabwereke. Zinali dzulo zimene zipilifa anakabwereka kwa aneba. Malangizo adzulo anachuluka. Ndeti manena kuti muzikhala bwino ndi anthu. Munthu wopemphera koma sumagwirizana ndi aneba ako, munthu wopemphera koma sumayanjana ndi ma intercessor anzako, munthu wopemphera koma suyanjana, amayimba kwaya inde, koma akwayawo sagwirizana nawo. Ndi wopemphera eti, ndi mayi wachigwirizano, koma ndi azimayi anzake sagwirizana. Dzulo ndidabwisa kuti ndi mayi wachigwirizano uyu, ndi mayi wowononga uyu, ndi mungantchule mayi wa Dorika uyu, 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 uyu woipayi. Muzikhala bwino ndi anthu. Kaya muli ku bizinesi, muzikhala bwino ndi anthu. Kaya muli ku ntchito, muzikhala bwino ndi anthu, chifukwa tsiku lina mudzafuna poto wake, mudzafuna baketi yake, mudzafuna dramu yake kuti chozizwa chanu chichitike. Khalani bwino ndi aneba, khalani bwino ndi anthu anu mumapemphera nawo, kuti mukadzabwereka adzakupaseni dzinthu. Inu, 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 mungakabwereka aneba anu? Inu ena ena khalidwe mulibe. Mukagwira kupemphera ba- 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 koma mulibe khalidwe, mulibe khalidwe. Moti anthu ena akamabwera kufunsa kwa aneba anu, timafuna amayi awa, amayi anzathu adolika awa, amayi anzathu achigwirizano ali apawa, a intercessor, aneba kuchita kudabwa, mukuti uyu mzimayi tiyandikana naye, mwati kutchalitchi kwanuko ali ndi udindo wanji? Eti, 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 aneba nkudzayang'anizana, neba uyu ndi neba uyu nkudzabwera nkudzamenyana manja chakuti pa ii. Koma anthu kuna kupemphera, aneba je nkudzanena kuti, koma ngati kumwambako kukalowede ndi neba wathuyi, kumwamba kumene kukudzasesa dziko lonse. Khalidwe. Mzimayi uyuyu wamasiye, mzimayi uyuyu wodzisunga, mzimayi uyuyu wodzimanga, mzimayi uyuyu wakhalidwe. Nchifukwa chache aneba adampasa ziwiya, adampasa dzimabaketi, adalibe chisawawa. Ena, ena, ena kungomwalira mamuna, pomwepo kubwera chibandubandu, kumangogonedwa ndi tiyana pomwepo, kusowa khalidwe. Angakubwereka neba? Angakubwereka neba? Haleluya! Malembo anena kuti Adachita zimene mtumiki adamuuza, kazitsekere. Adadzitsekera. Believer, nthawi zina zimafunika kudzitsekera, osaona zapanja. Zitsekere. Chozizwa chako chili mnyumba mwako ndi ana ako. Zitsekere, zitsekere. Vuto mazunguzika ndi zapanja. Uli mkati, mtumiki akuza chochita, koma maso ako ali panja. Mwamwa, mwamwa, mwamwamwa. Ukuyang'ana chani panja? Panthu amalira panja, panthu amayimba panja, pa ukhoza kuphonya. Adadzitsekera, mafuna kuti mzimayi uyuyu asaphonye pothira mafuta m'mabaketi, chifukwa akadazunguzika ndi panja. Believer, panja panthu amathamangisana, panja papamakhala kufula, panja papamakhala kulimbana. Amaoneka ngati akunjoya koma sakunjoya, amaoneka ngati akunyada koma sakunyada. Ukhoza kungochedwa nkuwayang'ana malo mothira m'baketi mwako, and ukhoza kuthira pansi ndipo mafuta akhoza kulekeka. Ambiri mwachedwa ndi panja, mayang'anayang'ana malo poyang'ana pa Yesu. Maso anu ali piriwiri, mwamwa muyang'ana kuti? Khala mnyumba mwako. Chozizwa chitachitika, adathamanganso kwa mtumiki. Mafuta aja achuluka, nditani nawo? Musamakhalenso achangu ya modziwa. Alipo ena vuto ikagwa mathamanga kwa Elisa, "Nditani, nditani, nditani?" Akamuza chochita Elisa, chozizwa chachitika, kudyeratu opanda opangiri. Pitanso ukafunse, pita ukapereka umboni, pita ukafotokozere zachitika mnyumba mwanga. Nzimaya kuti zachitika mnyumba mwanga sindazione. Mafuta adzadza, ali mbe mbe mbe, madramu adzadza mafuta koka, cooking oil. Nditani, mtumiki wa Mulungu? Nditani? Zachitika zidzandidabwitsa, nditani? Anamuza bwa, kagulitse ubweze ngongoleso, and dzosala dzikusunge ndi ana, umadye mumasuka. Believer, uyu changu, uyu changu changu. Usamadye mfulumira. Umapemphereredwa kuti upeze mamuna. Lero mamuna achapezeka, ayiravunda kukonda pomwepo, changu pabedi letu. Sungafunsanso kwa mtumiki. Apezeka Mr Chimwala, titani? Adzakuza mtumiki kuti dekha, manga sketi, ukangovula kunthamangisa. Ambiri zasokonekera zibwenzi, changu, kudya mfulumira. Haleluya! Mzimayi uyuyu atilimbikitse, mzimayi uyu. Tiye tikupitiriza topic imene. Ma comment adzulo anabwera, comment yanu andilimbikitsa kwambiri, mwana Mulungu. Ndipo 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 apiririzani kumapereka ma comment yanu. Zikuoneka kuti muli active, zikuoneka kuti mukumvetsera, mukupanga follow message each and every day. Omvera, ngongole imabweresa nkhawa, ngongole imaondetsa, ngongole imakuchosa pamaso pa Mulungu, ngongole imakupangisa kukhala onama, ngongole umakhala kapolo. Ngongole, ndikukamba ngongole moti ena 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 mumangoenda cholowa cholowa cholowa, kuzemba, kungomona ngongole akubwera kujaliwiro. Ena mwapunthwapunthwa, ena mwagwagwa, ena mwaguluka mano kuthawa ngongole. Nkhawa, nkhawa. Ena kupatsani oni, tikangokumana ndi kulanda njinga. Nkhawa. Ena nena kuti nyumba yako tiyichose imene jadenga. Nkhawa. Ndinena pano, wina sakudya moti wina aonda nadzo ngongole, moti wina alibe mtendere. Believer, tamvera, alipo mmodzi yekha amene amathandiza kuti uchoke moyo wa ngongole, uchoke moyo wa ngongole. Haleluya! Ndikunena ndi wina pano, auzidwa chochita. "Ngongole yanga undipasa ndiwe mzimayi, undipasa ngongole, upereka ine nditenga kuti ine ndi." Ati, "Umati bwa? Umati bwa? Ndiwe mzimayi, uyipereke mene ndithana ndiwe pano." Mzimayi twa banja, amuna kekiti auze dzukanika payamba nkapo sisakuti bizinesi tiwina. Osanena molongosoka kuti akongola. China chimene chikuvuta kwambiri, anthu akumabisa nkumaperekera maumboni machechi mudziuyenda pamene muchita zobwereka, mwabwereka nzanu, ndi mune kuti dziuyenda, mufuna muoneke abwino kwa amuna anu. Zapangisa azimayi ambiri kuchoka pamaso pa Mulungu, kuyamba kuvula chifukwa cha ngongole. Moti mabizinesi ambiri, believer, osanditsutse, azimayiwa wachita nyansi. Mabizinesi ambiri ena wasakuwina, kuteko imene ikuwina ndi thupi lawo. Ngongole ambiri dzachosa pamaso pa Mulungu. And I know pali azimayi ena ambiri amene sachita phada, but bizinesiyo ndi imene ikuyendadi, koma pali dzina dza azimayi dzachabechabe zimayenda maliseche. Ambuye akulankhule. Ndikunena ndi wina sikale, sabata yatha, wavula kale. Ambuye akulankhule. Yesu abwera kupesa kubwesa ngongole ndi thupi lako. Ambuye akulankhule. Tembenuka mtima, lapa. Haleluya! Ngongole, ngongole, taonani mtundu wa lero taonati ngongole mitundu iwiri imene ndawerenga passage. Mwana Mulungu, ku buku la Mafumu pena dziundikhudza ngongole yoyipa. Azimayi awiri, chifukwa cha njala, wina kumuuza nzake, "Lero tidye mwana wako, mwana wanga tidye mawa." Ndiye chifukwa choti njala idapola, ati njala iyi anthu ankagula zitosi za nkhunda. Ndi njala imene anthu adadya mitu ya bulu. Njala iyi nkuti dziko idasokonekera. Njala iyi zinthu zafika pa worst. Believer, njala si zinthu, njala imambwambwanitsa. Believer, chimene chidachitika, azimayi awiri, uyo adali ndi mwana, uyo adali ndi mwana. Ndiye wina akumuuza nzake kuti, "Mmene zafikira pa worstmu, bwanji tidye mwana wako lero?" Ngongole. Malemba anena kuti mzimayi wina adavomereza kugwira mwana mpaka nakuupha. "Muotcheni mwana, ntafuneni mwana." Ndiye uyuyu amadya mwana wa nzacheyi, kunena kuti mawa tidzadya wanga. Ndiye kuti mayi awawa adadya nyama ya nzache pa ngongole, adadya mwana wa nzache pa ngongole, ndi cholinga chakuti mawa tidzadya mwana wanga. Baibulo kunena kuti zidavura chifukwa mawalo mzimayi uyu amene adadya ngongole nyama ya mwana wa nzache, mwana wache kurasha adambisa. Nzache uja kuti, "Njala, mwitane Junior wako jabwere timudye." Ati kumene kwankaye sindikudziwa, kaya mama uno alawira kuti, kaya pita kuti. Ndiye kuyesa mwadala mochita kuchudula kuita kuita, "Junior, mwana mene ine namuwuzatu ine kuti usachoke, pali programu yayikulu kwambiri. Kodi ali kuti Junior? Junior?" Kulowa dala kutseri, kuyamba kuyitana, kupita kayang'ana kwa neba, nkubwera kwa nzache, "Pepa, mwana wanga athawa, sindikudziwa pita kuti." Baibulo ikunena kuti mzimayi wina adadziwa andipusisa. Ngongole warenga dzulo, ngongole mwana wanga wadya dzulo, ngongole wadya mwana wanga dzulo, lero wako wanthawisa. Mzimayi adathamanga kwa mfumu, "Amfumu, ndithandizeni. Amfumu, zinthu zandikulira. Amfumu, zinthu sizili bwino." Ndiye mfumu akuti, "Ndikuthandize cha? Ndikuthandize chaniwe?" Akuti, "Mzanga uyu adali naye, uyu ali apayi, dzulo andinyengerera. Dzulo uyuyu chifukwa cha njalayi anabwera kwa ine nkunena kuti tidye mwana wanga, wache tidye lerolo. Now lero lakwana deya mwana wake adyedwe, anthawisa. Moti dzulo adya wanga. Mayi uyuyu ali ndi ngongole ya nyama. Mayi uyuyu ali ndi ngongole ya nyama. Mwana wake anthawisa, koma wanga adya dzulo. Tufuna kuti ngongole yanga andipase, mwana wake abwere lero, tidye lero. Lero timuotche, lero, lero timuotche pamakala. Nanenso njala yandipola, lero ndiodye momasuka. Dzulo zimandivuta madyedwe chifukwa ni mwana wochoka m'mimba. Nawo lerolo tufuna tidye mwana wake, koma wake ambisa. Mfumu atamva zidamvuta mpaka na kung'amba zovala. Azimayi, zafika pamenepa. Azimayi, zafika pamenepa. Zona, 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 mpaka na kudya mwana. Iwe, iwe, mpaka na kudya mwana wanzako pa ngongole. Zona, zona, zona. Adang'amba malaya, adang'amba chofunda, nanena mumtima mwake, "Elisa mene ndikampeza, Elisa ndithana naye. Elisa mene ndikampeza, Elisa mene ndabweresa njala, Elisa mene." Baibulo ikunena kuti ngongole, anthu adakongolana ana nyama ya munthu. Ngongole, believer, ngongole njoyipa. Maona ukapolo uli apa, wina mbisa mwana wake. Ngongole, ngongole. Ndikunena ndi ena kumtundu kwanu, muli pa ngongole, muli pa ngongole. Kuteku winawe, winawe, winawe usweka upemphere kwambiri chifukwa kwanu kuli afiti odya anthu. Ndiye mbuyako adya nyama ya munthu chaka chathachi, and chaka chino ndi turn yake. Believer, usanditsutse kuli ufiti ka dziko la Malawi imakana ufiti ulipo, and afitiwa amakongozana nyama ya munthu. Kureku wina, wina, wina walozedwa kale kuti akulipire. Ena funa aperekedwe ngongole ndi ana anu kumtundu, aloza mwana wanuyo. Chimene ndingapemphe, believer, maondo ako dzipindabe pa Yawe. Pempherera ana ako, pempherera amuna ako, pempherera mkazi wako, kuti chaufiti chilichonse, Mulungu akhale Mulungu pa banja lako, kuti ana ako asaperekedwe ngongole kwa afiti. Kuli ngongole, kuli ngongole, kuli ngongole. Ena, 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 ena kuli ngongole chifukwa cha kukhwima, kuli ngongole chifukwa cha bizinesi, kuli ngongole asinganga kufuna nsembe, kuli ngongole mwana kufunika woyamba, kuli ngongole zimene zizapangisa ana ambiri kufa. Ngongole zina zitu nzikuluzikulu, ndi ngongole zoti sizimafotokozedwa. Umangona basi kuti mzibambo nkhope yagwa chifukwa matraki akuyenda amafunika magazi, maminibasi akuyendawa amafunika magazi. Dere kuli ngongole kumidima, aufunika magazi aperekedwe, moti nkhope ya mzimayi yagwa, mwana wakukoleji akufunika. And chipongwe cha anthu akumidima, satanic, chipongwe cha afiti, amafuna mwana ochita bwino kwambiri pabanjalo. Mwana amene akumaliza koleji ache chaka chino akutenga masters, ndiye kumidima kwamantchula ameneyo, "Tikufuna mwana wako uyu." Pali wina mmudzi muopenga choledzera kwambiri. Aya, ndikupasani chimtengochi. Ati tikufuna uyu, uyu ali ku college akutenga masters, akupanga graduation yake mwezi wa Meyi. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndinena pano, wina ali mgalimoto koma mgalimoto sakudalitsika nayo. Ngongole, ngongole, ngongole. Kufiti kukuli ngongole, ngongole. Chuma chokhwimira chikuli ngongole, kufunika nyama ya munthu, ngongole. Ndikunena ndi wina wa business, mtendere alibe, and nkhawa zadzadza chifukwa magazi akufunika alipirebe. Ndinu akapolo chuma, koma chovurani chuma choipa zimabweresa nkhawa izi, zimazunza izi, zimaondesa izi. Ungamve kukoma bwanji pa jero olo lenje uli nayo, koma lenje yophera ana, lenje lopereka ngongole ana, Chuma muli nacho inde, mashopu muli nawo inde, matraki muli nawo inde, koma muchitaperekera ana. Udindo muli nawo, inde ndini general manager, director wamkulu kwambiri, koma muchita perekera anu udindo umene munjoya bwanji? Mutsidya ndalama sindichani? Ngongole, ngongole. Ena dziyana dzawo zidangopengeswa misala. Mwana aliyense wombwambwana ukakumana naye basi chombwambwana, koma mwana chimwana cha munthu wamkulu ukakumana naye adachimbwambwanitsa ngongole. Azimayi akuti andikongola nyama, tadya mwana wanga dzulo, koma mwana wake ambisa ngongole. Muli ngongole ya mtundu wanji? Bilifa kudziko kuno kuli mitundu mitundu ya ngongole. Muli ni ngongole ya mtundu wanji? Ngongole yanu nja mtundu wanji? Kodi mungathe kukumbutsa pagulu? Pena makhoza bwera mzibambo nkuzana kuti amayi awo ali ni ngongole yanga, adatenga chani? Adatenga chani? Tiri kudziwa na wiliwili kuteko ngongole ina njofuna kuti awawa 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 avulirane, awuchita choserana. Adapangana kuti akumane 10 times, ndi akumana kanayi, kasala ka 6, ndi akangokumana basi ngongole. Kapolo wa mzimayi mpaka na panope amachita chwazembera amuna ache, kapolo. Bilifa kudziko kuno kuli ngongole, kudziko kuno, kudziko kuno kuli mangawa, kudziko kuno, kudziko kuno anthu ali ndi dzingongole kudziko kuno, and dzikuabweresera nkhawa. Ena nkhawa imene abwanjera, kodi ndili bwinobwino kuti ndimalize ngongole imene ndithupi langa sinditenga matenda? Mudadziyamba bwanji? Mudadziyamba bwanji? Ndimafuna ndikupempheni, pitani kwa Elisa, pitani kwa Elisa kuthandizeni. Kakwana kawiriko, pitani kwa Elisa kuthandizeni, pitani kwa Elisa kuthandizeni, pitani mukalape, mukanene, mukamasuke. Ndidatenga ndalama zace, tidapangana zakuti zakuti, koma ndine kapolo, amangondichita chipongwe, amangondivula, moti pano tidathana nati aa katsalabe kawiri katsakone kawiri kamene kakadzatha liti? Kenako ndiyauzamunako, ndiyauzamunako. Moti pali zithunzi zimene adajambulana ali mbulanda, nde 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 amamuza kuti ngati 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 suvomereza ndikuchiponya paguluchi. Muli mzimayi akuonda, munanga akadzaona, amunanga akadzaona, banja idzatha. Mamuna olemera ngati amene mamuna wapa ntchito, sitimagona ni njala, koma akadzangozindikira kuti ndidavulira, ndidagonana ndi nzawo, ndidagonana ndi wina, banja lindidzatha. Pano ndi akapolo pangongole. Moti akayimba foni, ena funa ndalamazo, nditumizire kuno bwanja, tunditumizire 200,000, ngati sutumiza kumpasaso chithunzi. Wachola chithunzi chimenechi ali kuloja wiliwili, ali chino chino, ndichiponya kwa amunako chimenechi, aone ine ndili chino chino, iwenso uli chino chino, moti uchoka pa banja limenelo. Moti mzimayi wina akulira misozi, kenako iyayi, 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 ayitumiza 200,000. Pakatha 1 week abweranso kunyumba kuno, zasokonekera, chimangatu chadula. Ngati sutumiza chithunzichi ndichipereka kwa amunako. Nyangari amene ali pa ukapolo, pita kwa Elisa, pita kwa Elisa, pita kanene kwa Elisa, pita kanene mokhulupirika, pita misozi yako ikugwa maso. Jehova amene amabweresa mtendere, udzakhala pa mtendere. Haleluya! Ngongole anthu amatha kulumana nayo. Ku buku la Mateyu akuti m'bale wina adakongola kwa bwana, bwana nkhululukira, koma atangochoka kwa bwana yati kufika mu msewu adakumananso ndi kapolo nzake amene adankongola malupiya. Akuti pompo adamuza kuti tayima. M'bale uja kuima, bwanja tibweresa ngongole yanga. Bilive ngongole si abwino and imachosa ulemu. Bweresa ngongole pase zanga lero. Baibulo kunena kuti m'bale uja adadandaula, ndidikirire, ndalamazo ndilibe, ndikupasati masewera eti. Pomwepo pama kalekale pa, bweresa ndalama zanga. Aa, ndilibe. Angwira pakhosi, nkanyangeni. Ndi angati amene mwakanyangidwa pakhosi? Ndi angati amene mwamenyedwa chifukwa cha ngongole? Ndalama mudabwereka kwina koma simukupereka. Ndi angati amene mwavulidwa majakete pa msewu? Ndi angati amene mwalandidwa njinga za moto pa msewu, ngongole simukupereka? Ndi angati amene nyumba zanu mwalandidwa? Ndi angati amene mapoloti mwalandidwa? Ambiri pano pakhosi sakupuma bwino, adakanyanga wa balance. Muli ngongole yanji? Ndi mtundu wanji wa ngongole imene muli nawo? Mudadya nyama ya munthu? Ndi mtundu wanji wa ngongole imene muli nayo? Mudapangana kuti mudzigonana ndi munthu pobweza balance? Ndi mtundu wanji wa ngongole imene muli nawo? Ndikukamba ndinuyo, mudapangana kuti mudzipereka nsembe magazi a munthu chaka nchaka? Ndi mtundu wanji wa ngongole imene mudapalamula? Ndi ngongole yanji imene kuswesani mtendere? Mudakongola ku banki? Ndi mtundu wanji wa ngongole? Mudakongola ku banki nkhonde ndi katapira, mwala kumwala? Ndi mtundu wanji wa ngongole pirifa? Mudakongola transport yopitirira ku Joni, mpaka na pano simudabwezere? Ndi mtundu wanji wa ngongole? Mudakongola ndalama ya passport, pano adakuthandizani anthu, koma mpaka na pano simudabwezere? Ndi mtundu wanji wa ngongole? Mudakongola capital yoyambira business, pano akukufutani ndalama idachuluka? Muli ndi mtundu wanji wa ngongole? Ena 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 muli ndi ngongole kwa pongosi, mkazi muli naye simudapereke, amapereka ng'ombetu kwanu, mukhala naye mwana wa mwini, mudapereka? Eh? Mulibe nkhawa, banja ikatha dzasesa chilichonse, mkazi uphatikiza ndi ana kwawo. Ng'ombe simudapereke, mmangoanamiza pongosi, aha, chaka chino, aha, chaka chino, aha, chaka chino. Mwana ingwanu, eh? Ngati mukufuna ulere, mwapitiranji kumpoto? Mukadapita maboma ena amene amapanga ulere, koma beka makhalabe kamphatso kena kothokoza. Ndi mamuna wa mtundu wanji okhanira balance kwa pongozi pompaja, mpaka na pano ife ni ng'ombe imodzi sunapereke? Mamuna mtundu wanji osayamika? Kanzimu aka kangongole kakakugwira, makamaka ngati usudalipire mkazi. Ayi, wekhoza kuongolola biscuit kutengo pali kachiwanda kena kangongole. Ena ndi kukamba nawo pano, mwini ngongole zambiri. Ena makongolo ore olo olo ya bundle eneni mwachita kongola, mayunitsi ngongole kutengo maximu kadena, mmangotaya, kumangotaya. Mwatha kukongola kongola, kumangotaya, kumangotaya. Ndiye dzina lanu ija nawonso akampani ayiloweza. Mukapita katsegula, kagula khadi ina, akangona dzina ikuona mmashini mwawo kuti o, adasintha khadi, ngongole, amadza kudulanso. Achenjera nawo awa network, achenjera. SIM card ndi omwe sungasinthe, atenga namba yako ya ID, ayisunga. Iwatanda achenjera, ukangosintha SIM card, kolowa ina chikongeka mayunits, akutenga ngongole zawo. Atambwali, sungalipire ndalama ya bundle. Tambwali wa mtundu wanji ungamatchole SIM card chifukwa cha chifukwa ndalama ya bundle udakongola mayunits? Kachiwandeka mtundu wachi kumangodya zanthu anosapereka. Kuli zanthu zina zoyipa zidakongola m'mashopu, ena adakongola zovala zaeni, ena mudakongola zophikira, ena mudakongola ngakhale TV, ena mudakongola, mudakongola masuti mukuvala ngongole, mudakongola ena majekete, mudakongola ena ziwiya, mabizinesi ama online. Anzanu adakutumizani katundu, mpaka napano simudapereke. Tambwali, bwezera ngongole, khale pa mtendere. Kuchali chine baba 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 baba, ngongole zili thonde. Anzako opemphera nawo, mudziwa anthu ena sadziwa kukumbutsa, ndi amanyazi pokumbutsa. Ndi mukakumana naye, a mbale, bale, musadandaule, a Mulungu akatiyendera akati. Mwamva kuti Mulungu ali mbali iliyo? Mukamati Mulungu akatiyendera, mukudikira mumbwezere. Mulungu akakuyendera liliyo? Ndalama zake nzanu akuzifuna, chuma chake akuchifuna. Utambwali. Ena mudakongola ufa, ena mudakongola chimanga, ena mudakongola njinga, ena mudakongola. Pali mitundu ya ngongole ku dziko kuno, bwanji simukupereka? Kuchipatala muli ndi ngongole, kuchigayo muli ndi ngongole, kumsika wa nyemba muli ndi ngongole, ku tomato ngongole, magroceries ngongole, ku filling station ngongole. Munthu wa mtundu wanji, munthu wa mtundu wanji ungakhale pa mtendere? Kagalimoto wagulu akanso lili ngongolenso ya magazi, umakapheranso abale ako. Munthu wa mtundu wanji? Baibulo ukongole, baibulo kukongola, baibulo, foni ya ngongole. Ndiye munthu amtundu wanji? Thalauza lafa patapata zonse dzadzadza nyumba, ngongole yokhayokha. Kodi sungabweze? Zimaondesa izi. Chifukwa chache ena mukamafa mmasira anthu pangongole. Ena mudakongola ndalama zambiri ndikumwaliranso, amene mudamkongola chadabwera kudzalepa maliro panu ngati m'bale wanu, kuchita kuzigubuduza. "Ah, ah, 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 ah. Ndipanga chani? Ndigwira mtengo wanji?" Mamuna atu akulira maliro, mamuna amalira movuta kwambiri. "Ndigwira chani? Ndigwira chani?" Kudzagona kumutu kwa maliro, akumtundu nkumati, "Kodi ameneyi ndi m'bale wathu?" Kumfufudza akulu, "Takuyiwalani bwanja kuti madala apitawo 88 million, 88 million. Ndigwira chanine? Ndigwira chanine? Ndigwira chanine? 88 million." 80 Ah, adatenga bwanji ati 88 million? Mzimayi njenjenje, akumtundu aja nkumalira ngati, "Chite bwanja ni maliro simukayika, maliro simukayika mpaka na mfuba, maliro sakayika." Ah, ndiye mutenga munthuyi, maliro simukayika mpaka nakumtundu kambena kuti m'bale wathu adatenga ngongole 88 million. Mudzidabwa nawo ena akamalira pa maliro, zina zini ngongole. Kudabwa mzimayi imene akulirira, kudabwa, "Ana ndipanga nawo bwanji?" Ah, kodi ungati ana amenewa ndiwe ndani? "Ndidabereka nawo ana awiri, ndinawo ana awiri, wina ali ku koleji, wina ali ku sekondari." Ngongole! Muli ngongole yanji? Zimaondetsa ngongole, zimaphesa ngongole, zimaononga ubale ngongole, zimasowesa mtendere ngongole. Anthu amakangana pa ngongole, amakanyangana pa ngongole, mpaka na pa mfumuwo pa ngongole. Langizo langa, inu amene muli ngongole ndi apongozi, bwezerani. Inu amene mudapanga passport ka transport, adakupasani anzanu kukusonkherani, pano muli ku Joni, mwasintha manambala, message ndi yanu. Abwezereni anzanu amene mudakongola ndalama ya passport. Inu amene mudapanga capital ya business, nzanuchi mpaseni. Inu amene mudachita chokhwima kuti mulemere, mumapereka magazi chaka ndi chaka, mumaphera, pitani kwa Elisa akupempherereni. Inu amene mapangana ndi wina kuti mudzingomvulira mpaka na kakwane ka 10, pitani kwa Elisa, pitani kwa Elisa. Mundimvera Mulungu, usakhale kapolo, zikuondesa, usakhale kapolo, chokamo. Mudakongola zinthu za nyumba, pitani mukazibweza pang'ono pang'ono. Mudakongola banking konde, afuna achose nyumba yanu, pitani mukasaina ndizipereka pang'ono pang'ono, pang'ono pang'ono, mwapasa banking konde. Pewaninso ni ngongole za mwala kumwala, mudzipewa ngongole zakatapira. Pewani ngongole za banking konde, zimasaukisa, zimachokera mwa anthu ambiri ena aviwanda samapemphera. Pewani ngongole zimene zimuchoke pa ukapolo. Mukuoneka kuonda, thanzi mulibe, kudya mukudya, zamasamba mukudya, koma thupi lanu likuoneka kuti muli ndi nkhawa yopsa kwambiri. Chachitika ncha? Bweza ngongole. Bwanji mundilondole mawa? Atate, mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu ngongole za mkwitsinga ali nawo. Mtundu wa ngongole imene iyeyi adapalamula, ngati ndi wa madata omwewo, mayunitsi omwewa, abwezere. Mwina mdziwiya za nyumba, mwina nkwapongozi sadapereke uyo, mwina ali mkongole amangogonedwa. Mulungu woyera mtima, ndikupemphera pamene akulapa, pamene akubwezera, muchite kumthandiza kuti achoke mu ukapolo umenewu, akhale ndi mtendere mu dzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.